Oke, sebelum lanjut menonton video ini, jangan lupa cari channel YouTube Tutnik Lawak Bali. Jangan lupa subscribe yang belum subscribe, yang sudah subscribe, saya sangat berterima kasih atas dukungan Anda. Semoga terhibur, selamat menonton. Bapak adi santai getih sing magaé, Pak? Sing nawang bapak gelem. Ngibi bapak gelem. Nyai dah idah é, Nai. Nyai teka uling dija né? Teka uli melali, mabalik berita busan, Pak, kala né. Berita apa? Berita anak rantauan, Pak. Anak maburuh minggat, Pak. Anak kenyel ya minggat. Anak rantauan makejang pelih, Pak, oh. Adi pelih, pelih kenapa sih? Mang kadang-kadang kenyel magaé bang munyi. Harus kéné lah, harus kéto lah. Baha salah dadi anak rantauan. Kadang yén anak merantau, kondén bé mulih sing aba pipis. Yén mulih sing aba pipis, dadi omongi anak. Nyanan yén susah, dadi masih omongang anak. Kéto idup anak rantauan, ya ubu susah, susah njué orang tua, dadi masih omongan anak. Wah, to nak suba biasa adané, Rin. Gumi linggah ajak liu, ada kéné, ada kéto, gitu. Ada jelék, ada melah, gitu, di idup di guminé. Nak suba biasa adané to. Serba salah dadi nah. Padahal orang tua to sing berharapkan pipis ajak panakné. Yang penting panakné nyak magaé, hidup mandiri, to bu naok dadi orang tua. Kadang yén anak merantau, aing bodi besik, bisa 2 bulan angon, yén jumah aing bodi besik, paling minggu angon. Kéto yén anak merantau. Kadang ada telah bisa kupakin kulitné, alih sisa-sisané, panyidang dén angon masikat gigi. Kéto sesisané di rantauan.